الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръан чу Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Вай дукха белгалдаьд-кх Дала йоах, хӀай иман дилла нах, Даьлах кхера, Дала яхар де. Бакъ къамаьл мара багах дӀа ма деза-кх. Дала, Даьла Элчано аьннар мара хӀама ма де, Элчан асхьабаш, Элчан асхьабашкара Ӏилма хьаийца болаш бола боккхий табиӀинаш, табиӀинаш. Цар яхар хьаийца-ийца Ӏооттадаь долаш да мазхӀаб дай. МазхӀаб даьша яхар белгалдаь болаш бола, цар мутаӀалимаш, царна тӀехьа ӀобоагӀаш бола, цу ахӀлу суннах болаш бола нах яхар де. Цар яхар оаш дой: يصلح لكم أعمالكم, Дала Ӏамалаш тоаергья шун, ويغفر لكم ذنوبكم, къиношта гешт дергда. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما, йоах Дала. Дала, Даьла Элчано яхар даьчоа йоккха доакъало кхаьчай, боккъал Дала, Даьла Элчано яхар де. Элчан асхьабаш бувцача метташка аьннад-кх вайга Дала: واتبع سبيل من أناب إلي. Боккъал са наькъа тӀа хьатӀаваьнна, аз яхар деш волаш, сона тӀехьа хьавоагӀаш, са Элчан тӀехьа хьавоагӀаш болаш бола Элчан асхьабашта тӀехьа дӀагӀо. Эггара базагӀбараш Элчан асхьабаш ба уж. Эггара цӀенагӀа никъ лелабаьраш Элчан асхьабаш ба, رضوان الله عليهم, царна тӀехьа дӀагӀо. إلي مرجعكم. Махьшаре хьадаккха деза шун. فأنبئكم بما كنتم تعملون. Оаш мел леладаьчоа аз барт хоаттам эцаргба шоана, бекхам бергба шоана, йоах Дала. Цу Элчан асхьабаш бувцача метташка йоах Дала: фуннахь бар: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Элчан асхьабаш мишта бар хой хьона, йоах Дала? Уж дика къонахий ба, бизза Даьла лай ба, бизза боккхий мурдаш ба. Базаро е, дунен вахаро е пӀайха а баь юхабахац уж. Даьла хьоахавара, ламаз дара, закат дӀалера, кхоана боагӀача къематденча адамаш кхераш латтача махьшарена кхер уж. Далла духьал отта безарг хов царна. Боккъал цу наха тӀехьа дӀагӀо, уж ба уж: واتبع سبيل من أناب إلي. Деррига хаттарашка. Цудухьа истигӀасах, тавассул яхаш дола хаттар а царна тӀехьа даха деза шоана вай. الصفات الخبرية яхаш дола хаттар а царна тӀехьа даха деза шоана вай. ХьайоагӀаш дарсаш дар-кх вай, Яллахь, пайхамарагара орц дехар, Даьла малейкашкара орц дехар, Элчан асхьабашкара орц дехар, боккхача овлияашкара орц дехар ширкал да, дац, хьанал да, хьарам да, машруӀ да, дац. ХӀанз вай Ӏобийца болаш бола Элчан асхьабий, ахӀлу суннатий барт тайнаб ширкал доацарга. Лаьттан букъ тӀа цхьан Ӏалам сага, цхьан асхьаба цӀерагӀа хьадоаладе къамаьл дац, из хьарам да аьнна. ТӀаккха? Но амма бакъда 13 къамаьл хӀама доагӀа Даьла Элчан, Элчан асхьабий цӀерагӀа машруӀ да, суннат да аьнна. Цудухьа хӀара дарсага белгалду-кх вай, пхелагӀа долаш дола дарс да-кх вай, дӀадоладаь долаш дола, аш-шайх ИбрахӀим ал-АзхӀари, متعنا الله الكريم بعلومه, цо хьабелгалдаьдар-кх диъ мазхӀабо яхаш долаш дола хӀама, Ӏаламнаха яхаш долаш дола хӀама, салафаша, халафаша яхаш долаш дола хӀама орц дехара. Цхьацца дӀа ахӀлу бидӀа болаш бола, дӀа дешанза болча наха аьннадар да, хьакхийлараш нах ба, нах-м гӀалат бул. Но амма бакъда тхона далилаш деза, основаш еза тхона. Аз даим оалаш да-кх, Даьллахь, тхо-м довла йиш яц гӀалат яхаш санна, е нах Ӏотайжараш, е основаш ма йий, цудухьа основаш белгалъергья вай, ИбрахӀима Ӏодийца долаш дола диъ мазхӀаб Ӏотайжа долаш дола. Диъ мазхӀаб яхаш мазхӀаб даьшкара ӀодоагӀаш ма дий. Элчан асхьабаш кхеваьв шоана Абу Хьанифа. Дайлав? ТӀаккха диъ хьадис белгалдаьдар вай, тахан пхелагӀа хьадис белгалду вай. Ӏумар ибн ХаттӀаб халифат волча хана Элчан асхьабаша лелаяь йола практика Ӏумар ибн ХаттӀабо а, Ӏусман ибн Ӏаффано а, Ӏали ибн Аби ТӀалибо а подтверждать деш, такърир деш. Фу аьннадар вайга Элчано: «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ». Дукха даха шоай са никъ дӀахьо. Дукха дахача вайца цу виъ халифато хьахьекха никъ дӀахьо, кхетам кхалаш царна хьа а лаьце. Иштта лургбац шоана, Дала царех кхаъ баьккхаб, Дала уж нийсбаьб. Даьла Элчано хьабелгалдаьр мара да шоана, виъ халифатах цхьан халифато хьабелгалдаь долаш да хӀама дӀаийлел. Пайхамара къамаьла нийсса цхьа духьал этта, иджтихӀад даь никъ мел боацача хана, Даьла Элчан къамаьлаш хьа а доагӀаш, на практике подтверждать деш хьабе болаш бола никъ ба из. Ӏодешаргда вай хьадис. Хьадис хьадоаладаьр юххьанца الحافظ ابن أبي شيبة في كتابه المصنف. Имам Бухаречун шайхашта юкъе чувоагӀаш волаш, дунен цӀи хеза волаш вола Ӏалам саг ва-кх, ал-Мусаннаф яхаш долаш дола цун хьадисий сборник мишта дар вай, 36 тысяч пайхамара къамаьл чу а доагӀаш, хьадоагӀаш дола къамаьл да, цу чу хьадоаладаьд цо под номером 31993. Общий хьайоагӀаш йола номераш я уж, цул тӀехьагӀа я ал-мухьаддис Мухьаммад Ӏаввама, вот цо тахькъикъ яь цхьацца номераш кӀезига изменени я новый тӀабӀата. Ер постоянно хьайоагӀаш йолаш йола, мактабату Шамилат латташ йола общий номер я ер, наха дукха йовзандаь хьоаяьй аз. Хьалха Ибн Аби Шайбата иснад хьадоаладу: حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن مالك الدار وقال: وكان خازن عمر على الطعام. Укханна юкъера хӀара хьавийца волаш вола саг сикъатун ва, من شيوخ البخاري ومسلم чубоагӀачарех ба. Укханна юкъера хӀара саг, цун маӀан фуд? Тешаме а волаш, цӀена а волаш, укхун къамаьл хадда хьаэцаш бола нах ба, цепочка хоттаенна я. Цунах оал из: этот хадис достоверный, هذا حديث صحيح الإسناد لذاته. Цхьа цхьа поддержка езаш йоацаш, ер къамаьл цӀена къамаьл да. Цун маӀан фуд тӀаккха? ХӀанз вай Ӏодеш дола хӀама хиннад, значит. Материал йоккха йолаш я вай, цу юкъе мӀара тасса безам болаш волчоа массайтта из белгалдаьд вай из. Науко харц ваьр харц ма вий, Ӏилмо харц ваьр харц ва. Хьа мнени, са мнени, хьа даьша леладаьри, са даьша леладаьри, хьа тоабано леладари, са тоабано леладари, хьа мехка латтари, са мехка латтари, из-м дош доацар ма дий. Дала, пайхамара яхачоа дӀакӀал отташ деце, асхьабаша леладаьчоа дӀакӀал отташ деце, а ер асхьабаша леладаьчоа дӀакӀал отташ да. Хьалха йоах. Малику Дар йоах. Малику Дар Ӏумар ибн Хаттаб халифат волча хана цо деррига даа хӀама, фу оал вай цох? Министр финансов. Ӏумар ибн Хаттабал шогагӀа волаш вола саг хинна мича хиннав, цхьа буртал кӀа ца доагӀача метте дехьа-сехьа цу доккха долаш мича хиннаб, цо мишта оттавергвар министр финансов шийна вовзаш воацаш вола саг, кхы цхьаккха далил дезачоа Малику Дар тешаме вац ала гӀертачоа. Ӏилма букъ тӀехьа кхесса деш дола къамаьл да шоана из. Хьалха цо йоах: أصاب الناس قحط في زمن عمر، فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، استسق لأمتك فإنهم قد هلكوا. فأتي الرجل في المنام فقيل له: ائت عمر فأقرئه السلام وأخبره أنكم مسقيون، وقل له: عليك الكيس، عليك الكيس، عليك الكيس، عليك الكيس. Ташдид даь йола риваят цӀенагӀа да укхаза. فأتى عمر فأخبر، فبكى عمر، ثم قال: يا رب، لا آلو إلا ما عجزت عنه. Хьадис чакхдаьлар. Укхо йоах: Ӏумар ибн Хаттаб халифат волча йолча заман чухь йокъал этта яр. Лаьттара хьатӀадоалаш ялат доацаш, хьайбаш гӀилла денна, моцал этта яр наха юкъе. Цу хана пайхамара каша тӀа хьатӀавена цхьан саго, шоллагӀа риваято хьаоал из, из пайхамара каша тӀа хьатӀавенар Элчан асхьабашта юкъера сахьаби вар. Ер хьадис хӀара метташка, жайнашкахьа хьадоаладаьд ер хьадис массайтта моттиге. ТӀаккха из Элчан асхьабех саг ва, цу каша тӀа тӀавахар тӀаккха меттале. Но эггара керттера дар Ӏумар ибн Хаттаба берригаш асхьабаш багӀа а багӀаш, из къамаьл дӀа а даь, цар подтвердить даьд. Эггара главный дар из да вайна. Из Элчан асхьабех волаш вола саг дӀатӀаваха цу пайхамара каша. Цо йоах: يا رسول الله, аренаш йокъаеннай, хьайбаш мецденна, нахага хало кхаьчай, догӀа хьадагӀац, боккъала Даьлагара догӀа деха тхона, орцагӀвала тхона, шафаӀат де тхона. Даьла Элча дӀа а кхалха, дӀа а велла, Абу Бакр дӀа а кхалха, дӀа а велла, Ӏумар ибн Хаттаб халифат йолча зама я хьона ер. Венначул тӀехьагӀа каша тӀа ваха из алар ширкал да яхар Дала лорадолда вай, из хьарам да яхачох Дала лорадолда вай. Элчан асхьабо хьа а даь, вокх асхьабаша подтвердить даь, юхе мел диса долаш дола хӀама вай бӀаргаш дӀакъайлуча. Цо йоах, хало эттача хана пайхамара каша тӀа а ваха, хӀанз аз аьнна долаш дола къамаьл дар цо. Цу бийсан гӀанахьа Даьла Элча бӀаргавайра цу сага. Хьа гӀана хьукам даккхац хьона вай. Укхо яь Ӏамал, цул тӀехьа Ӏумар ибн ХаттӀаба даьр, цо ца яь замечани, цар яь продолжени. Даьла Элча бӀаргавайра цунна. Вале Ӏумар ибн ХаттӀабага, салам-моаршал да, ала: ДоӀа доагӀаргда шоана Дала аьннадале. Мел ма хилла йоагӀар хьога боккъал ала. Хьайоах цо: وقل الله عليك الكيس، كيس. فأتى عمر فأخبره. Хьа а вена йоах цо Ӏумар, селхан каша тӀа ваха, пайхамара каша тӀа орц дийхадар аз, доӀа дийхадар аз вайна. Сийсара гӀанахьа бӀаргавайра сона из. ДоӀа доагӀаргда шоана аьлар. Хьога салам-моаршал да ала аьлар. Мел ма хилла аьлар хьога. ТӀаккха йоах Ӏумара: يا رب لا آلو إلا ما عجزت عنه. ВаллахӀи, сен могаш хӀама мел хиннавац со, низ дӀа ца кхоачаш дисачох мара. Даьла асхьабаша йоах, цхьа кӀезига мел лаьр Ӏа, цхьа риваятага доагӀа из. Хьогге доӀа деха нах арабаьха хила безаш бар Ӏа. ДӀаяхача урокахьа вай йийца йолча агӀо яр, Ӏумар ибн ХаттӀаба доӀа деха нах ара а баьха. Ӏаббас хьалха а ваьккха: Везан Даьла, ва нах, е Ӏаббас варий, пайхамара даь хьисапе латташ, пайхамара даь-воша вар ер. Вайна даь хьисапе ва шоана ер, даь даь хьисапе ва шоана ер. Укхунга дуӀа дайталаш, укхунгара беркат эцалаш. Везан Даьла, Ӏаббаса духьа доӀа да тхона. Ӏаббаса дуӀа делда тхона Ӏа. Каша тӀа дӀатӀабаха е болх ба а баь, цул тӀехьагӀа дӀа арабаьнна. ТӀаккха кхо маӀан хьадаьлар укхун: каша тӀа дӀатӀаваха пайхамаргара орц дехар суннат долга подтвердить даь, цул тӀехьагӀа пайхамар воацаш кхычунгара орц дехар суннат долга подтвердить даь, кхычунга дуӀа дайтар тӀехьа суннат долга подтвердить даьр Ӏумар ибн ХаттӀаба, берригаш асхьабаш латталаш дунен дӀа а хозаш. Хьадис достоверный да. Хьадис сахьихь да. Хьадисага хьайоагӀаш йола оагӀонаш тахан ювца езац, иншааллахӀ, йоккха дарсаш да вай, материал йолаш я вай, кхетац ца кхеташ мел волча сага дий хьона из болх белгалбергба вай, е хьадис достоверный дац аьнна замечани е мел болаш волча сагаца къамаьл дергда вай. ХӀана аьлча къамаьл Ӏилманца хила деза. ТӀаккха е хьадис чӀоагӀдеш, цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, дукха къамаьлаш доагӀа, цу хьакъе хьахоттаденна хьадоагӀаш доагӀа. ТӀаккха дукхача Ӏаламнаха е хьадис далила хьадоаладаьд, дукхача Ӏаламнаха е моттиг белгалъяьккхай. ХӀана аьлча цул тӀехьагӀа Малик дар да белгал, даӀиф ва из ала гӀерташ бар цхьабараш, малув хац ала гӀерташ бар. Ва де, фу оал вай цох? Малик дар малув? مولى عمر بن الخطاب. Ӏумар ибн ХаттӀаба балха оттабаь, цо мукъа вита лаьтта хинна вола саг ва, табиӀин, асхьабаш кхеваь ва, متفق عليه, тешаме хиларе, къамаьл хьаэцаш хиларе барт тайна а ва, أثنى عليه التابعون, табиӀунаша цун доккха тешал даьд, وليس بكثير الرواية, дукха къамаьлаш дувцаш Ӏадат дацар цун, روى عن أبي بكر بن الصديق وعمر, Абу Бакрах Ӏумара цӀерагӀа хьадиса къамаьл да аьнна, Иршада чу, МаӀрифатул-Хьадис яхаш дола имам Халили чу хьавийца, кхы лаьттан букъ тӀа цхьаккха сага тешал эшаш доацаш, тешаме саг ва из. ТӀаккха фу оал вай цох? Е хьадис хиннад, е къиссат хиннад, е болх хиннаб, е болх хинначул тӀехьагӀа цо хьалуш дола маӀан фуд вай? Берригаш нах дӀа-хьа баьха ӀотӀадахар-кх хьадиса. يستفاد من الحديث جواز النداء للميت والخطاب له والسؤال منه كما ينادى الحي ويسأل منه ويخاطب له. لماذا؟ لأنه لا فرق بين الحي والميت في ذلك ولا بين الدار والدار ولا بين الحاضر والغائب. Хьалхара укхо хьалуш дола маӀан да Ӏилман маӀан. Даим вай белгалдоахаш дола. Дера, веннача сага каша юхе дӀатӀаваха, цунга салам дала йиш я, цунга обращени е йиш я, цунга хӀама хатта йиш я, цунга дуӀа деха йиш я. Мишта? Дийна волаш вола саг волча хьатӀавена салам денна, обращени яь, хитӀаб, цунга дуӀа дийха, шафаӀат Ӏайха дийха хиш тайпара. ХӀана? Дийначоа, венначоа юкъе къоастам бац, барзах яхаш дола Ӏаламе, мулк яхаш дола Ӏалама юкъе къоастам бац. Шаккхе хьакхеллар Даьла ва, шиннен доаладар Даьла ва, шиннер кара хӀама дац Дала пурам бенначоа мара, укхаза пурам беннар цигара пурам юхадаьккха дац. Хьал чӀоагӀа простой хаттар да шоана из. ШоллагӀа хул укхо тӀаккха хьа, ер кхы а чӀоагӀа да хьона. ويستفاد من الحديث أيضا أن الصحابة رضوان الله تعالى عليهم كانوا يلتجئون إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعد موته في حوائجهم مستغيثين به إلى الله كما كانوا يلتجئون إليه في حال حياته. Е Элчан асхьабаш, رضوان الله عليهم, дийна волча хана моллагӀа шоашта хӀама нийсделча дарий, къиблаца иккха къаскал Ӏоттан тӀехьа, удаш пайхамар волча хьаваьхке: «Я РасулаллахӀ, хьадаккха тхона из», оалар цар. Беркате хургдолаш, лораволаш бола гӀазараш. «Я РасулаллахӀ, хьога венна ва со», оалар цар. «Я РасулаллахӀ, меца венна ва со», оалар цар. Абу Бакр, Ӏумар тӀехьа ваха-ваха: «الجوع يا رسول الله». Дийна болча хана яхад? ДӀадахача дарса кхаьбакъ من كبار الحفاظ, каша тӀа ваха аьннадар. ХӀана? Лакхе волча Дала хьавайта волча ва, эггара везагӀа волча ва, Даьла лай, Даьла элча ва из, хоам бе аьнна, цунгара обращени яр, цунга хоам бар, цунгара хьайна гӀо дехар, Дала пурам денна гӀо. Элчан асхьабаша леладаьд уж, а малаш бар Элчан асхьабаш? Даьла раьза хилва царна, тхьовра вай Дала аьннар бар-кх дарс дӀадолалуча хана: «رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة». Дунен вахаро а, дунен хьало а, дунен политико а, Даьла хьоахаварах а, Даьлах кхерарах юхабоахаш боацаш, ламаз дарах а, закат дарах а юхабоахаш боацаш, къематденах мара кхераш боацаш, Даьлеи Даьла Элчеи дукха везаш дӀаболхаш латташ болаш бола нах бар-кх. «واتبع سبيل من أناب إلي», дӀагӀо цу наха тӀехьа. Орц дехарга цу наха тӀехьа дӀагӀо тӀаккха. Элчан асхьабаш ба хьона, венначул тӀехьагӀа дийначунгара, юхерчунгара, гаьнарчунгара шафаӀат дехар, орц дехар суннат да, Даьла Элчано Ӏооттаяь яхаш бола практике дӀаихьа. АллахӀа тавфикъ лолда вайна из хӀама кхетаде, АллахӀа тавфикъ лолда вайна цу наькъа тӀа дӀагӀо. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.